قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашлар, Къуранда Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Эс тапдыр, гьакъ кюйде эс тапдырмакъ ичинде бусурманлагъа кёп пайдасы бар деп айта. Ай, мунда Аллагьу Таала бизге айтмагъа сюе, эс тапдырмакъ ичинде халкъгъа кёп пайдасы бар деп айта. Айрокъда эс тапдырагъан заманда, шу эс тапдырмакъ ичинде кёп пайдасы бола, шу эс тапдырып турагъан заманда алда гетген пайхаммарланы хабарлары болуп, къазаватчыланы хабарлары болуп, герти бусурманланы, яхшы адамланы хабарлары болуп, шоланы айта турса, къардашлар, шондан гьар гезик эсгерген сайын, эс тапдыргъан сайын, шондан кёп пайдасы бар, къардашлар. Бу гьакъда сёйлей туруп, Къуранда да Аллагьу Таала Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа булай хитап этип, обращать этип сёйлей, къардашлар. Къуранда Аллагь айта: بسم الله الرحمن الرحيم. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала Мугьаммад пайхаммаргъа айта: бары да шу алда гетген пайхаммарларына байлавлу болгъан, яхшы адамларына байлавлу болгъан, алда гетген бары да мен сагъа айтып тургъан хабарлар, о хабарлар олай хабарлардыр, оланы айтмакъ булан сени юрегингдеги иманынг, дининг къатагъан деп айтды. Аллагьу Таала Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа алда гетген пайхаммарланы тарихин, историясын айтмакъ булан, яхшы адамланы тарихин айтмакъ булан оланы юреклеринде иман, динни къатдыра болгъан, къардашлар. Ай, шундан биз англайбыз, историяны, тарихни айтмакъ булан халкъгъа шундан да кёп пайдасы бар, эгер де шу тарих ата-бабаларына байлавлу болгъан тарих буса. Бир айтыв бар: тарихсиз халкъ тарыкъсыз халкъ деп айта. Историясы ёкъ халкъны, халкъ тарыкъсыз халкъ деп айтагъан шулай бир айтыв бар. О саялы бугюн ваъза-насигьатыбыз, къардашлар, Шавхал чопанны уланы Солтанмутну гьакъында этмекни арив гёрдюм мен. Гьали тарих китаплагъа къарагъан заманда, Шавхалланы гьакъында нечакъы бола буса да, тарих китапларда аз айтылына, къардашлар. 70 йыл узагъында шоланы гьакъында айтылына буса да, яман адамлар болгъан, къатынларына айланагъан адамлар болгъан, зулмучулар болгъан, халкъны къыйнап, жанын къыйнап турагъан адамлар болгъан деп айтып, шоланы гьакъында ялгъан айтып тюгюл эсе, шоланы гьакъында битти, кёбюсю гьалда тюз затны айтмагъан, къардашлар, шу 70-80 йыл узагъында. Гьали тарихге къарагъан заманда адамланы эсине гелме бола, 1800-нчю йыллардан башлап имам Шамилден, Къази Мугьаммаддан, Гьамзанбекден, шулардан къайры дагъы къазават этип, ислам динни гьайын этген адамлар ёкъдур деп айтып эсине гелмеге бола, къардашлар. Гертиден де булар да ислам динни гьайын этген. Тек булар гелгинчеги кёп юз йылланы узагъында, 600, 700, 800 йыллар узагъында ватанны сакълай туруп, ислам динни гьайын эте туруп, къардашлар, шавхаллар, шавхалланы адамлары, шол шавхаллыкъны узагъында шолар къазават этген халкъ, къардашлар. Ислам динни гьайын эте туруп. Шолай ислам динни гьайын эте туруп, ислам динни яя туруп, шавхаллардан бириси бугюн мен ваъза-насигьат этмеге сюеген, къардашлар, Солтанмутдур. Солтанмут, муну толу аты Солтан Магьмут болгъан, къардашлар. Солтан Магьмутну атасы чопан, Шавхал чопанны уланы Солтанмут 1548-нчи йыл тувгъан деп айтып эсгерип геле, къардашлар. Бу Солтанмут оьзю бек иманлы, динли, баракатлы адам болгъан деп айта. Бугъар ат къоягъан заманда Шавхал чопан оьзюню заманында бу Узбек хан деп айтып, Золотой Орданы бир башчысы болгъан, шону уланы болгъан Солтан Магьмут деген, Солтан Магьмут деп айтагъан. Оьзюню заманында бусурманлар арасында шо белгили адам болгъан. Шо турагъан кюйюн, шону яшавун да ушатып, тарихчилер, историклер айтагъангъа гёре, Шавхал чопан оьзюню уланына Солтан Магьмут деген атны къойду деп айтып эсгере. Бу Солтан Магьмут, аты Солтан Магьмут болса да, муну аты халкъ арада Солтанмут деп айтып белгили болгъан. Неге тюгюл эсе, алда ерли адам, къумукълар арасында адамда узун аты бар буса, шону атын къысгъартып айтагъан кюю болгъан, къардашлар. О саялы Солтан Магьмутну Солтанмут деп айтып атгъа къысгъартып шулай айтгъан. Бу Солтанмутну атасы чопан болгъан, чопанны атасы, къардашлар, Будай деп айтагъан шавхал болгъан. Бу будай да, будай, шавхал будай бек гючлю, иманы, дини булан, ислам динни яя туруп айлангъан булай уллу шавхаллардан бириси деп санала. Гьатта оьзюню заманында шавхал будайны 100 мингден де артыкъ ислам динни гьайын этип турагъан шулай асгери болгъан деп айтып эсгерип геле, къардашлар, шавхал будайны. Шулай ислам динни гьайын этеген шулай ожакълардан, къардашлар, шавхал чопанны ожагъындан Солтанмут тувду деп айтып эсгерип геле. 1548-нчи йыл Бойнакъ деп айтагъан шагьарда тувгъан, къардашлар, Солтанмут. Бу Бойнакъ деп айтагъан шагьар алдын ерли бу ислам динни яя туруп гелген юртлардан бириси деп айтып эсгерип геле. Бу юртгъа Бойнакъ деп айтагъан атны къойгъунча алдын ондагъы халкъ боюнуна акъылмашны байлай болгъан. Акъылмашны байлагъан заманда бойну акъ болагъан саялы бойну акъ, Бойнакъ деген атны къойду дей. Тарихчилер бирлери айта, Солтанмут Бойнакъда тувгъан болгъан деп айтып, бирлери бар айтагъан, къардашлар, Солтанмут Таргъу деп айтагъан, ислам дин гелгинче хазар гьукуматны тахт шагьары болгъан Таргъу деп айтагъан шагьарда тувгъан болгъан деп айтып эсгере Солтанмут. Тек эки де сёзню арасында бир-бирин урушдургъан заманда Бойнакъда тувгъан деп айтагъан сёз бираз ювукъ геле, къардашлар. А булай алып къарагъан заманда Таргъуну халкъы да, Бойнакъны халкъы да аслу табиатдан олар бир халкъдыр. Муну Солтанмутну шавхалланы тайпа-тухумуну гьакъында эсгере туруп, муну уьстюнде бир-бир разногласия бар. Тарихчилер бирлери айта, Солтанмутну ата-бабаларыны бир бутагъы Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны атасыны агъалары болгъан Аббас, бириси болгъан, къардашлар, Гьамзат деп айтып. Аббас да Гьамзатдан геледир шу шавхалланы бутагъы деп айтмагъа сюеген бир-бир тарихчилер бар. О саялы гьали Солтанмутну зияратына деп айтып, Бавтугъайгъа баргъан заманда таргъулар этген уллу зиярат бар, къардашлар. Онда зияратында шулай язылгъан: «Шавхал чопанны уланы Солтанмут къурайшиюн, къурайш тухумлу», — деп айтып. Шулар бир-бир тарихчилени айтгъан сёзю болмакъ саялы, Солтанмутну ата-бабалары пайхаммарны тухумундан геле деп айтгъан сёзю болмакъ саялы, шонда язагъан заманда Солтанмут къурайш тухумлу деп айтып шулай эсгерип геле, къардашлар. Амма Солтанмутну ана халкъын айтсакъ, къардашлар, бу анасы кабардинка болгъан. Муну анасыны атасы Кабардада айтылгъан белгили тухумдан болгъан, Узун Черкес деп айтагъан. Бу Солтанмутну анасыны дядясы болгъан Анзор тухумлу Хату деп айтагъан Кабарданы уллусу болгъан деп айта. Ону гьакъында сёйлей туруп, тарихчилер айта, Кабардада бир ерге де хан этип, бий этип биревню де салмай эди. Бу Солтанмутну анасыны дядясы, бу Анзор тухумлу Хату деп айтагъан гишиден ихтияр алып тюгюл эсе, биревню де хан этип, бий этип салмай эди. Шулай сёзю тутулагъан, шулай белгили тухумдан чыкъгъан деп айтып эсгерип геле ана ягъында Солтанмут. Тек нечакъы ана ягъында, къардашлар, шулай белгили тухумдан болса да, ата яны ону шавхаллардан болгъан Солтанмут. Ана яны оьзденлерден болгъан, бийлерден болгъан. Шавхалланы, бийлерни урушдургъан заманда олар тенг болуп болмай. Шулай неравный бракдан тувгъан яшлагъа алдын ерде чанкалар деп айтылгъан. Ата яны шавхаллардан геле, ана яны оьзденлерден геле. Шондан тувгъан яшгъа чанка деп айта. Солтанмут оьзю заманы шулай чанкадан тувмакъ саялы, белгили ата-бабалар болса да, шоланы бир яны шавхаллы болуп, бир яны оьзденлер болуп, неравный бракда тувгъан саялы, оьзюню заманында муну агъалары, олар: «Сен чанкасан, шавхалланы адатына гёре чанкалагъа шавхалланы пайы тиймей», — деп айтып, муну шавхаллыкъдан бираз ари гери ургъан болгъан деп айтып эсгерип геле, къардашлар. Тек арадан заман гетген заманда муну гиччиден берли сакълагъан Сала оьзденли беги деп айтагъан бир гиши болгъан. Ону бек оьзюню заманында Солтанмутну атасыны ойчусу, советниги болгъан деп айтып эсгерип геле. Бу оьзюню заманында Солтанмутгъа айтгъан: «Сен агъаларынга ябушма, эришмеге сагъа да къыйышмай. Сен мен айтагъанны тынгла, шо агъаларынгны барын да чакъырып, шу масъаланы аривлюкде чечигиз», — деп айтып, Темиркъую деп айтагъан ерде, шо ерлерде шавхалланы бир жыйылагъан бир резиденциясы болгъан, шонда жыйылып булар аривлюкде Солтанмутгъа сувланы да, терекни арасында топуракъланы, шу топуракълар сеники болажакъ деп айтып, Солтанмутгъа шону тапшурду деп айтды. Солтанмут шу топуракълагъа ес болгъан заманда, Солтанмут, къардашлар, бу тарих китаплар айтагъангъа гёре, Эндирей деп айтагъан юртну, о заман шагьар болгъан, къардашлар, Эндирейни тах шагьар этип тутду деп айтып эсгере. Бу Эндирейни гьакъындан да бир-эки сёз айтайым. Эндирей оьзюню заманы уллу юрт болгъан деп айтып эсгере. Алда шагьар деп айта болгъан. Гьатта Эндирейни ичинде 40 мингден де артыкъ ожакъ яшай эди. Бу Эндрейни гьакъында сёйлей тарихчилер айта, Эндрейни уллулугъу, бирлери айтагъан гёре 2000 йыл бола, бирлери айтагъан гёре 4000, 5000 йыл бола деп айтып эсгере эди. Оьзюню заманында Акъсакъ Тимур дав эте туруп, Дагъыстангъа гелген заманда Эндрейни къаршысында Акъсакъ Тимурну уллу къаласы болгъан деп айтып эсгере эди. Дагъы да мунда айта, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам асгьабалары болуп, ондан сонг гелеген араплар дав эте туруп, Эндрейге гелеген заманда, олар, араплар, Эндрейге Эндрей деп айтмай болгъан. Олар Эндрейге айта болгъан Балыхун деп айта. Шо атындан олар Балыхгъа биз къазаватгъа, давгъа барабыз деп айтып, араплар шо Эндрейге де гелип, къазават этип, ислам динни яйды деп айтып эсгере эди. Гьасили калам, 16 керен Эндрей бузулуп, 16 керен бир ерден бир ерге гёче туруп, 16 керен къайтарып къурулгъан деп айтып эсгере эди. Бу Эндрей деп айтагъан юрт. Солтанмут шу Эндрей деп айтагъан юртну оьзюню шавкаллыгъыны тах шагьар этип тутду деп айтып эсгере эди. Гьасили калам, къардашлар, Солтанмут оьзю тувмадан башлап бек баракатлы яш болгъан. Мунда кёп ажайып затлар бола болгъан деп айтып эсгере эди. Гьали бу Солтанмут тувагъан заманда, 1548-нчи йыл Шавкал чопанны ожагъында тувгъан заманда, муну тувгъанда болгъан бир аламат ишни гьакъында хабарлай туруп, тарихчилер айта. Солтанмут тувгъунча алдын, яз заман болгъан, гече болгъан, тувгъунча алдын бир айдан да къолай гючлю кюйде къургъакълыкъ бар эди деп айтып эсгере эди. Шончакъы да гючлю къургъакълыкъ болгъан эди, авлакъгъа чыкъгъан заманда гьайванлар ашамагъа от да, бир зат да ёкъ эди. Солтанмут тувгъан гече, бир жуманы узагъында, гечени ва гюнню узагъында, гьар гече, гьар гюн узагъында токътамай яхшы кюйде ямур явду дей. Гьатта Солтанмут тувмакъ булан топуракълагъа да баракат гелди. Авлакълагъа къарасанг, шонча къуруп, яллап турагъан авлакълар яп-яшыл болуп, гьар чечекге, гюлге батды деп айта. Бу Солтанмут тувгъан вакътилери, къардашлар, шо заманларда араб вилаятдан, Арабиядан гелген бир уллу шайых, вали адам болгъан деп айта. Бу Шавкал чопанны уьюнде тувгъан. О уьюню уьстюнде яшыл тюс булан къызыл къатыш ажайып бир нюр бар эди. Гьатта кёкге къараса, кёк яп-ярыкъ эди шо тувгъан гечеде кёкдеги нюрню гючлюлюгюнден. Бу Арабиядан гелген шайых бу болуп турагъан ажайып ишге къарап айтды дей: «Валлагь, бу адамдан гележекде ислам динге кёп пайда тиежек», — деп айтды. Бу адамдан таба Аллагьу Таала кёп халкъны юреклерине бир Аллагьгъа къуллукъ этмек тарыкъ деп айта, оюна, гьакъылына салажакъ. Ислам дининден бу адамгъа кёп пайдасы тиежек деп айтып, шулай сёзлени айтгъан болгъан Солтанмут тувгъан заманда, къардашлар, бу шайых адам. Бу шайых айтагъан кюйде гертиден де бу Солтанмутдан да таба кёп гючлю пайдасы тийди. Гьатта Солтанмут, къардашлар, 45 йылны узагъына къазават этди деп айтып эсгере. 54 йылны узагъында, къардашлар, бу Солтанмут аскерни полководец болуп, аскерни башчысы болуп, къазаватны ишлерин юрютген деп айтып эсгере. 54 йылны узагъында. Янгыз 45 йылны узагъында токътамай, йылдан йылгъа душманлар геле туруп, 40-дан да къолай къазаватда ортакъчылыкъ этип, гьар гезик Солтанмут къазаватда, давда ортакъчылыкъ этеген заманда, тез утса да, артда утса да, бир де утдурмагъан, гьар гезик утуп тюгюл эсе деп айтып эсгере. Гьатта бу Солтанмут этеген къазаватны гючлюлюгюне къарап, орус динни яймагъа деп айтып, давлар булан орус динни Дагъыстан топуракъларына яймагъа деп айтып гелеген оруслар да, олар айта болгъан, оланы орус динни юрютегенлер айта болгъан: Терек оьзенни аръягъындагъы халкъ, аръякъдагъы топуракъгъа биз орус динни яйып болмажакъбыз. О топуракъгъа Аллагьу Таала налат берген, проклятый топуракълар, орус динни биз онда яйып болмайбыз деп айта болгъан. Неге? Неге тюгюл эсе, 45 йылны узагъында Солтанмут гьар гезик душман гелген заманда душмангъа къаршы ислам динни якълай давлар этген саялы, шолар орус динни шунда Дагъыстан топурагъына яймакъдан умут уьзген эди деп айтып эсгере. Шолай ажайып ишлер болгъан, къардашлар, о Солтанмутдан. Солтанмут о заман шавхалланы заманында, къардашлар, гьали шавхаллар ашайгъанлар, ичегенлер болгъан, сюйген кюйде турагъан адамлар болгъан деп айтып эсгере. Шавхалланы заманында ярлы адам, обычный турагъан адамлар шавхалланы уьйлеринде, артдагъы заманларда уллу болгъан, алдагъы заманларда шулай тенг эди уьйлери. Роскошь деп айтагъан зат да болмагъан, къардашлар. Шулай иманына, динине тарбиялап болгъан, тарбия бере болгъан шавхалланы ожакъларында. Солтанмут гиччи заманында лап да биринчи айтгъан сёзю Ал Къурандан гелеген «Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражиун» деп айтагъан калима болгъан, къардашлар. Неге болгъан деп айтып сорасагъыз, неге тюгюл эсе, шо ожакъда иман, ислам дининде турагъан ожакъда Аллагьны эсгермей дагъы не зат эсгережек? Бир охугъан яш оьзюню муаллимине, учителине сорай болгъан: «Я учителим, сагъа бир сорама сюйген соравум бар». «Яраймы сагъа сорама?» — деп айтды дей. О заман сора деп айтгъан заманда бу мутааллими, учениги муаллимине, учителине сорагъан: «Мен эшитген эдим сени гьакъынгда айта туруп, 4 йыл болагъан заманда сен Къуранны гёнгюнден уьйренгенсен деп айтып. 4 йыл болагъан гиччи яш Къуранны нечик уьйренип бола?» — деп айтып сорагъан эди. О заман бу алим адам, муаллим, дарс береген адам айтды дей оьзюню ученигине: «Бу мени анамдан гелген баракат», — деп айтды дей. «Мен тувгъан заманда, тувгъан биринчи гюнюне, гечесинден башлап, анам гьар заман бешикге салса, не этсе де, гьар заман Къуранны охуй эди. Аллагьу Тааланы калимасын айта эди. Шо мени анамны баракатындан Аллагьу Таала мени юрегиме иманны, исламны нюрюн салды, Къуранны нюрюн салды. 4 йыл болагъан заманда Аллагьу Таала магъа Къуранны гёнгюмден уьйренмеге пагьмуну берди», — деп айтды. Шону йимик, къардашлар, бу Шавхалланы ожагъында да иманны, динни сюйген ожакъ болгъан. Гиччиден берли шо Солтанмуратны биринчи айтагъан сёзю «Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражиун» деп айтагъан калима болду деп айтып эсгерген. Муну маънасы: «Инна лиллагьи», биз барыбыз да Аллагьны къулубуз. Бизин ихтиярыбызда бир зат да ёкъ. Бары да зат, шу дюньяда болуп турагъан бары да ишлер Аллагьны буйругъуна гёре бола, Аллагьны ихтиярына гёре бола. «Ва инна илайгьи ражиун». Ва ахыр къыямат гюн болгъан заманда биз барыбыз да Аллагьны алдына къайтажакъбыз, Аллагьны алдына гьисап-суалгъа токътажакъбыз деп айтагъан шулай маънасы бар. Шу сёзю эди Солтанмуратны биринчи авзундан чыкъгъан сёзлери. Бу Солтанмуратны заманында, къардашлар, дагъы да башгъа оьзге хабарлар болгъан. 4 йыл болгъан заманда бир ажайып хабар болду дей муну гьакъында. Гьали бу шавхаллар, бийлер де къызларын, уланларын къатын алып, къыз берип, шулай къошула болгъан. Бир керен Шавхал чопанны уьюне къонакълай аварланы ханы гелди деп айтып, бир ажайып хабар, къардашлар. Авар хан Шавхал чопанны уьстюне къонакълай гелген заманда, булар хабарлап турагъан заман, 4 йыл болагъан гиччи яш Солтан Магьмут, Солтанмут: «Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугьу», — деп айтып, уллу гиши йимик, бир токъташгъан, бир гьакъылы бар гиши йимик, къычырып салам берип, атасына ва гелген къонакъ уьстюне гирди. Баягъы ханлар, бийлер, гьакъыллы адамлар бола чы дагъы, къардашлар. Бу яшны гирген кююне къарап, бек ажайып болуп, тамаша болуп, бугъар салам берген кююне къарап, атасы да, гелген къонакъ да: «Ва алейкумуссалам ва рагьматуллагьи ва баракатугьу», — деп айтып берген саламына жавап берди. Яш, бу гиши муну къарама сююп, не зат экен шу деп айтып, бугъар айтды дей: «Гьей, яшым, балам, сен къайдан гелесен?» — деп айтды дей. Бу ерде къычырып берген соравгъа жавап бере туруп, Солтанмут айтды дей, 4 йыл болгъан гиччине яш: «Мен Аллагьдан гелгенмен», — деп айтды дей. Мундан бу сёзню эшитген заманда бирден-бир ажайып болуп, тамаша болуп, бу аварланы ханы бугъар айтды дей экинчи гезик: «Яшым, балам, сен къайда барасан?» — деп айтып сорады. Мундан бу сёзню эшитген заманда бу яш уллу адам йимик, токъташгъан адам йимик гесип жавап берди: «Мен Аллагьны янына бараман», — деп айтды дей. Солтанмутдан бу сёзню эшитген заманда бу аварланы ханы, къардашлар, алып о Солтанмутну, гиччине яшны, къучагъына алманы алып, къучакламаны къучакълап, оьпмени оьбюп, яхшы бир къысып, къучакламаны къучакълап олтурду. Олтургъан заманда муну тобугъуна салып айтды дей бу аварланы ханы: «Яшым, балам, муна сагъа хынжал», — деп айтып, белиндеги хынжалын да чыгъарып, оьзюню къыйырына хынжалын савгъат этип берди деп айтды дей. Шулай гиччиден берли Солтанмут шулай бир ажайып яш болгъан, къардашлар. Бу гиччиден берли яшлар булан ойнай буса, намаз чакъырагъан тавушну эшитсе, ойнайгъан ерде токътай эди деп айтып эсгерип эди. Ашайгъан заманда ашамай болгъан, юхлайгъан заманда намаз чакъырагъан тавушну эшитсе, юхлайгъан еринде уяна эди деп айтып эсгере. Гьар заман юхлама ятагъан заманда къыблагъа багъып тюгюл эсе юхлама ятмай болгъан. Гьар гезик Солтанмутну къулагъы межитде болгъан эди. Къулагъы о межитге бек байлавлу адам болгъан, къардашлар. Бу Солтанмут оьзю ибадатындан берилген, ибадатындан турагъан адам да болгъан деп айтып эсгерип геле Солтанмут. Муну ибадатыны гьакъында, этеген ибадатыны гьакъында эсгере туруп, дагъы да тарихчилер булай айта, къардашлар. Алда Солтанмутну, Шавхалланы топуракълары гьалиги Мычыгъышда топуракълар да гире. Шо Мычыгъышда, Мычыгъыш деп айта, оьзенни къыйырында, шо бойларда уллу тав болгъан деп айта, шо тавда ичинде анакъ болгъан. Солтанмут: «Мен Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айтагъан ёлда юрюжекмен, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам басгъан абатны артында мен де басажакъман», — деп айтып, оьзю заманында Мугьаммад алейгьиссалату вассалам анакъны ичине гирип, Аллагьгъа ибадат этегенде йимик, Солтанмутну да оьзю де ибадат, айрыча ибадат этеген анагъы болгъан. Шо анакъны ичине гирип ибадат этеген деп айтып эсгере. Бу Солтанмут гиччиден берли инсангъа, башгъа адамгъа бермейген кюйде бек одарённый адам болгъан. Аривлюгюню гьакъындан сёйлесе, арив адам болгъан. Къуватыны гьакъындан сёйлесе, къуваты да болгъан. Гьатта оьзюню заманында авур затны гётерип, Солтанмут булан сынашып, онда иш болмайгъан кюйде бек гючю бар эди деп айтма эсгере. Гьали бу Солтанмутну гючюню гьакъындан сёйлей туруп, тарихчилер булай бир хабар эсгере. Бу Солтанмут кабардаларына дав этген, Солтанмут оьзюню заманында иранлыларына дав этген, Солтанмут оьзюню заманында грузинлерине дав этген, Солтанмут оьзюню заманында орус аскерлерине дав этген, къардашлар. Бир керен шолай къазаватлардан бириси грузинлерине дав этип турагъан заманда, бу якъда Солтанмутну аскери болгъан, бу якъда буса, къардашлар, грузинлени аскери болгъан. Бу грузинлени аскери баш тутгъан адам гьайран гючлю кюйде къуватлы адам болгъан деп айта. Солтанмутгъа оьзюню къуватын, гючюн гёрсетмеге сююп, атны уьстюне минген заманда шынжырланы дёрт де янын чырмамагъа чырмап, Солтанмут да, ону аскери гёреген кюйде шынжырланы юлкъуп ташлагъан деп айта. А Солтанмут ондан ябушма чыкъгъан заманда, бу давда, затда, ябушувда да бек гючлю дав этеген адам болгъан, къардашлар. Шо ерде Солтанмут шондан ябушагъан адамны бир керен къылыч булан уруп, дей, шону эки бёлюп къоя, дей. Шолай, шунчакъы шолай къуватлы адам болгъан, къардашлар, Солтанмут. Солтанмутну гиччи заманындан берли динни, илмуну, затны бек сюе эди. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан гелеген гьадислеге кёп, айрылмайгъан кюйде Пайхаммар алейгьиссаламдан гелген гьадислеге кёп тынглай эди. Айрокъда Мугьаммад алейгьиссалату вассалам гелгинче алдынгъы пайхаммарланы хабарларына бек сюе эди. О саялы Солтанмут оьзюню заманында, оьзюню гючю бар заманында ислам динини яймагъа бек къаст этди деп бар. Гьатта Солтанмутну заманында сав Темиркъазыкъ боюнда ислам динини центри болгъан деп айтып эсгере, къардашлар, эндирей. Гьатта башгъа ерлердегилер оьзюню илмусуну теренлигин аян этме сюйген заманда, олар: «Мен Эндирейде охугъанман», — деп айтып шулай эте эди. Неге? Шо заман Солтанмутну заманында, шоланы гьаракатына гёре ислам дин сав Дагъыстанны ичинде, сав Кавказны ичинде, Кабарда болуп, Черкесия болуп, Балкария болуп, Осетия болуп, Чечня болуп, Ингушетия болуп, тавлар болуп, шулардан таба, шавхалар таба ислам дин яйылгъан. Бу Солтанмут кёп къазаватлар этген, алда да айтып къалгъан, 45 йылны узагъына давлар, къазаватлар этген. Шо давланы арасында айрыча оруслар 10 уллу поход этди деп айтып эсгере. Бу Иван Грозный заманында, Борис Годунов заманында, Фёдор Иванович деп айтып, дагъы да буланы пачасы болгъан, шоланы заманында булар Сибирский ханствону къолгъа алгъан болгъан, давлар эте туруп. Булар Казанский ханствону къолгъа алгъан болгъан, Астраханский ханствону къолгъа алгъан болгъан. Шонча давларда, давлар этип, давну этеген къайдан уьйренген регулярный аскери булан 10 керен уллу поход этди деп айта орус аскер Солтанмутгъа къаршы. Гьар гезик Солтанмутгъа къаршы дав этме гелген заманда, ахырда булар, орус аскер, утдуруп гете эди деп айтып эсгере. Шолай ахырынчы къазаватлардан бириси, къардашлар, 1605-нчи йыл Солтанмутгъа къаршы оруслар кёп уллу аскерин жыйып, булар давлар эте туруп, давлар булан Эндирей деп айтагъан шагьарны къолгъа алды деп айтып эсгере. Эндирей деп айтагъан шагьарны къолгъа алгъан заманда Къойсув бар ерлер, шо бойларда уллу князь Долгорукий деп айтып, уллу князь болгъан, уллу къала ишлеген деп айтып эсгере, Дагъыстанда ерлешмеге сююп. Башгъа юртланы яллата туруп, башгъа юртланы ала туруп, давлар, къазаватлар эте туруп, булар Таргъугъа гелип, булар, оруслар, Таргъу шагьарны да алды. Шо вакътилер Солтанмут Шемаха деп айтагъан, гьали Азербайжанда, Шавхалны арасында граница болгъан, Шемаха деп айтагъан. Шемахагъа оьзюню къуллугъуна, тарыгъына айтып, оьзюню адамларына, аскерине Солтанмут онда чыкъгъан болгъан деп айтып эсгере. Солтанмутгъа шу хабар етишген заманда, бу Таргъуну алгъан оруслар къаравуллай болгъан грузинлер геле, шу давлар этип, шолар грузинлени утуп, экинчилей Солтанмут уллу давлар эте туруп, Эндирейге гелди деп айта. Эндирейде ерлешген орусланы да, оланы давлар этип, оланы янчып, оланы да Эндирейден къувалады деп айта. Бу Къойсув ягъада токътагъан уллу орусланы крепости де болгъан. Шо крепостни де яллатып, шондагъыланы оьлтюрюп, болгъан чакъы оьлтюрюп, къачгъанларын къачып, барын да къувалады деп айта. Оьзюню агъалары булан бирче, башгъа Дагъыстанда башгъа оьзге миллетлер булан бирче, бары миллетлер бир болуп, олар барысы да Таргъугъа чыкъды дав этмеге. Солтанмутну заманында, къардашлар, бары миллетлер болгъан ону аскеринде. Мычыгъыш болсун, тавул болсун, дарги болсун, чечен болсун, ингуш болсун, ким болса да, бары миллетлер бар эди Солтанмутну заманында. Миллетчиликге бек къаршы эди деп айтып эсгере. Гьасили калам, онда хыйлы заман осадалар, затлар болуп, оланы Солтанмут орус асгерине, Бутурлин деп айтагъан уллу орусланы полководец болгъан, ону Таргъудан къувалай деп айтып эсгере. Къувалап, Таргъу шагьардан бир 20 километрлер оьтген заманда Шура оьзенни къыйырында Къараман деп айтагъан уллу авлакъларда Солтанмут да, ону асгери де орус асгеринден гючлю кюйде къазават этди, давлар этди дей. Шо давлар болуп юрюлюп турагъан заманда Солтанмут бу орус асгерини уллусу Бутурлин деп айтагъан, ону полководецине бирче ябушуп, хынжаллар булан, амма Солтанмут ону да оьлтюрдю дей. Ону уланы да болгъан, ондан да дав этип, Солтанмут оьзю къолундан ону да утду деп айтып эсгере. Гьатта шо къазаватда, шо Къараман деп айтагъан авлакъда болгъан къазаватда 7000-ден де къолай орус оьлюп, оруслар шондан сонг 118 йылны узагъында Дагъыстан топурагъына дагъы орус аягъын да басмады деп айтып эсгере. Шулай къазават этген, бизин ата-бабаларыбыз, бабаларыбыз шулай къазават этген халкъ болгъан. Неге этген? Ислам дин болсун учун. Бугюн болгъан заманда бизге шу Аллагьу Таала шу межитге гелмеге онгайлыкъ болсун учун, намаз къылма онгайлыкъ болсун учун, гьаракъыны ичмесин учун, дин айтагъан кюйде, Аллагь айтагъан кюйде динни юрютсюн учун, Аллагьны алдына баргъан заманда бетибиз ярыкъ болсун учун деп айтып, шулай давлар, къазават этген, къардашлар. Гьали биз къарайыкъ, биз не этебиз? Бирибиз де межитге барып къылмайбыз, къазават этип болабызмы? Шо тюкенде гьаракъыны къой деп айтса, олар давлашабыз, ябушабыз, къардашлар. Агъам, къардашым, гьаракъы ичме, гьаракъыдан кёп зарал бола деп айтса, гёрдюгюз, гетген йыллар бола, гьаракъы ичип адамлар оьлюп гетип, тойлагъа сала гьаракъылар. Тойлагъа гьаракъы салып, уллу гербей бола. Ичме ярамай, гьарам гьаракъы деп айтса, ичип, не бола мунда ичсе деп айтып, уллу авариялар тюшюп, гёресиз, болуп турагъан алап-берекетлиги, къардашлар. Дин учун деп айтып Солтанмут да, бизин ата-бабаларыбыз да ислам динни яя туруп, сав Дагъыстанда деп айтагъан, сав Кавказ ичинде динни яя туруп гелген халкъ бизин халкъыбыз, къардашлар. Челеби деп айтагъан бир путешественник болгъан, къардашлар, о айта болгъан. 1666-нчы йыл оьзюню китабында о айта болгъан: «Мен Дагъыстангъа бу шавхалланы гьукуматына гелген заманда, мен о шавхалланы гьукуматын бусурман гьукумат болуп тапдым», — деп айтгъан. О къайсы юртгъа барсам да, къайсы шагьаргъа барсам да, базардагъы адамлар болсун, орамдагъы адамлар болсун, уьюнде ишлейген адамлар болсун, башгъалар ёкъ. Межитде намаз чакъыргъан тавушну эшитсе, барысы да, бары ишлерин, малы, матагьын, бары затын къоюп, бир адам да къалмайгъан кюйде бары халкъ межитлеге намазгъа бара эди болгъан. О Челеби деп айтагъан адам айта болгъан: «Мен олай ажайып гьукуматны гёрмегенмен. Шо гьукуматны ичинде зулму, бирев биревге зулму этмей дей болгъан. Бирев биревге ялгъан айтмай дей болгъан. Бирев биревге намартлыкъ этмей дей болгъан. Шондагъы халкъ гьаракъы, ички, эсирмек деп айтагъан зат экенин билмей дей болгъан». Шулай иманы, дини бар адамлар оьр болмай, сыйлы болмай, къардашлар. Намаз да къылмайгъан, межитлеге бармайгъан, динни гьайын этмейген, гьаракъы ичеген адамлар оьр болурму, сыйлы болурму, къардашлар? Я Аллагь, Аллагьу Таала шундан мен этген ваъза-насигьатдан барыбызгъа пайдаланма насип этсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Салат жаназа, жаназа намазы къылайыкъ, къардашлар. Набиулланы уланы Микаилгъа.